NGO rai-bia Timor-Leste, Resilience Agriculture, Economic Drought, Biodiversity and Actions Timor-Leste, akompaña mós husi JICA, GCF, Japan International Cooperation Agency, Green Climate Fund, realiza kick-off meeting hodi introdús progresu implementasaun programa PLUP no CCVA, ne'ebé implementa ona iha tinan 2024, no tuir planu programa refere sei iha kontinuasaun atu implementa iha suku foun iha tinan 2025. Atividade ne'e hala'o iha salaun administrasaun munisípiu Aileu, kuarta-feira semana ne'e. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu agradese ba JICA, GCF no NGO rai-bia Timor-Leste iha inisiativa implementa ona programa PLUP, CCVA no Micro iha munisípiu Aileu. Ita husu ba, primeiru ba autoridade suku. Hanesan na'in ba komunidade, hanesan organizasaun ida ne'ebé mak bele organiza ita-nia komunidade atu koopera hamutuk ho ita-nia parseiru sira, wainhira hahú halo implementasaun ida-ne'e. Buat ida hakarak informa hela mak katak ninia benefísiu ne'e, wainhira kuandu implementa, ninia benefísiu sei la mai direta. Maibé ho tempu ne'ebé maka la'o, ninia benefísiu ne'e sei mosu duni mai. Aleinde ne'e, Diretór Ezekutivu Rai-Bia Timor-Leste, Mateus Soares Maia hatete, objetivu husi programa ne'e maka atu hasa'e koñesimentu líder lokál sira-nian kona-ba oinsá atu halo jestaun ba rekursu naturais iha suku laran. Benefísiu husi programa ne'e maka hanesan ita hatene iha tinan 2024 ne'e nian, nia benefísiu primeiru katak ita-ninia líder lokál iha suku, ne'ebé bolu Konsellu de Suku, ne'ebé sira forma sai hanesan grupu servisu ida, hodi implementa programa ne'ebé ita temi ne'e, hahú husi estabelese mapa uza rai agora, mapa uza rai futuru, no alista mikro programa importante ne'ebé mak iha suku, hodi sira bele foti prioridade ba implementasaun mikro programa ne'ebé maka sai hanesan potensiál ba iha sira-nia suku rasik. Entaun benefísiu ne'e, ita-nia Konsellu de Suku sira bele estabelese mapa uza rai agora, liuhusi mapa uza rai ne'e, uza rai agora ne'e sira bele hatene potensiál rekursu naturais saida de'it mak eziste iha suku ne'e, no sira bele hatene problema ba utilizasaun rekursu naturais ne'ebé maka iha. Entretantu, implementasaun programa ne'e hetan apoiu fundus husi JICA, GCF no Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Agrikultura, Peskas, Pekuária no Floresta, no NGO Rai-Bia Timor-Leste, mak hanesan NGO implementadór. Enkuantu benefisia ba implementasaun programa PLUP iha suku Asumau no Tulatakeu, redús ona aktus ilegál sunu rai, tesi ai no husik animál livre, suku Asumau, munisípiu Aileu.